Иштта а вахана, доӀа дар, зияратан улле а вахана, оцу дикачу стагана улле а вахана, цигахь дона доӀа дар, иза ширк ду, бохуш дийцира цара. Вайн юкъахь къовсам беш, вайн юкъахь питана деш. ХӀинца ас цхьа дийцар дуьйцучун, цхьа шаьш ойла йо аша. Ибну Хьиббан бохуша, и Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб вуй, цул хьалха хилла а волуш, Ибну Тайми вуй, цул хьалха хилла а волуш, Ибну Хьиббан ю шуна цуьнан цӀе. Шега цхьа хало кхаьчча, Ибну Хьиббанас боху, оцу дона имам Рида вуй, цуьнан каш улле а оьдий, Деле доьгӀира ша. ВаллахӀи, масийттаза дона цунна улле а оьдуш Деле дехна ша, масийттаза Дала шена жоп делира боху цо. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ӏусмана боху, ваххабисташ юкъабевлча цара зиярташка а вахана доӀа дар, иза ширк ду элира цара. Вайна юкъахь бекъам беш иштта и болх бира бохуша, шаьш хӀинццалц ма-дийццара, дин тӀехь харцдерг дуьйцуша къамел ду хӀара. Иза хилара вай, иншааллахӀ, вай иза билгалдийр ду. Уггар хьалха и хӀокхара ваххабисташ бу бохуш болу, ахьлу сунна вал жамаӀа болу, элчан суннат тӀехь болчу наха оцу кешнашка вахана доӀа дара шина кепара ду аьлла билгалдина иза. Каш улле а вахана, цига чохь цхьа дика стаг ву аьлла, цунна улле а вахана доӀа дича, и доӀийна жоп луш меттиг ю, дика меттиг ю аьлла, цо доӀа дар, иза бидӀат ду аьлла, АллахӀе доӀа дар, каш улле а вахана. Амма ширк долуш долу агӀо муха ю иза, ахь оцу каш чу улле а вахана, я каш улле ца воьдуш а, цу чохь волуш волу стаге ахь дехар. Оцу каш чу дӀавоьллина волуш волу милла а иза валахь а, цуьнга дехар, и ду Ӏелам наха ширк ду аьлла билгалдаьккхинарг. ТӀаккха кешнаш улле а вахана, ша и кешнашкахь цунна улле, цхьа дика стагана улле а вахана доӀа до бохуш долу хӀуманах лаьцна, хьахор ду вай иза, хӀара хӀинца вай буьйцур болу нах хорш ваххабисташ хилла я ца хилла, кхара хӀара хӀума мага хӀунда ца дина, цуьнах хьахор ду вай. ТӀаккха хӀокхара шайн и цхьа бидӀат шайн тилар дуьйцучу хенахь даима а цхьа хьенехо, муьнехо аьлла а олий, цхьанара цхьа хӀума хьатакхадо. Вайна ма-хаъара, муьлхха а стаг галволуш ву, Ӏелам стаг хилчи а, Ӏелам стагийн хӀора дош хьа а эцна, цуьнах бух беш балахьара, хӀокху динехь дукха хӀуманаш хир дара мегаш. Цундела и хӀума Къуръанаца, суннатаца, сахьабаш тӀехь хилла болчу хӀуманца дуста дезаш ду иза. Иза нийса ду я дац хьажа, Ӏелам стаго аьлла долуш долу дош а, нагахь санна суннатан дуьхьал догӀуш иза далахьа, и дош а цуьнах бух мухане а хуьлуш бац, иза хьа а эцна цунна тӀетовжа йиш яц. Ибн Аби Шайба бохуша, Ӏелам стаг хилла, цо шен жайнахь далийна, ила, Ал-МаӀрур ибн Сувайд бохуша хилла. Цо боху, шаьш а Ӏумар ибн ал-ХаттӀабица, радияллаху Ӏанху, Ӏумар халиф волу хан ю иза, хьаж дан дахара шаьш. ТӀаккха Ӏумарса Ӏуьйра ламаз дечу хенахьа шайна деш долу сураташ цхьаьна дуьйцу цо. «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل» аьлла долуш долу аяттай, «لإيلاف قريش» аьлла долуш долу аят дийшира цо оцу шина ракаӀатехь Ӏуьйра ламазехьа. Цул тӀаьхьа шаьш хьаж дина девлла, нах а цхьа метте сихо йира боху цара. Ламаз дина даьлла, шаьш хьаж кхочушдина бевллачул тӀаьхьа цхьана метте сихо йина, Ӏумарс хаьттина, хӀара хӀун ду кхара лелош дерг аьлла. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина меттиг ю иза, элира цо. Пайхамар ламаз дина меттиг ю, элира Ӏумарига. Оцу наха цу метте сихбелла цигахьа, сихо йина цигахь ламаз деш хӀума цара лелочу хенахь. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо элира: «هكذا هلك أهل الكتاب». Иштта хӀаллакьхилла бу хьуна ахьлул-китаб, шайн дӀабахана болу пайхамарший, церан лараш, церан буха дисина долу, уьш лелла йолу меттиг цигахьа, царах Ӏибадат до меттигаш цара лийцина дела. Нагахь санна ламаз хан хӀоьттинехь шайн ламаз де, ламаз хан хӀоьттина яцахь цу меттехьа ламаз ма де, элира Ӏумарс. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехваьлла йолчу меттиг, и сецна волуш йолчу меттигахьа, имам Маликс ма-аллара, пайхамар маьждиг доцург кхин хьакъастийна билгала ламаз дан дезаш меттиг яц аьлла цо. Иштта хилла сахьабаша цу хӀуманна лардар тӀехь. Цул тӀаьхьа шолгӀа дерг Ӏали ибн ал-Хьусайн, ара Ӏали ибн Аби ТӀалиби кӀентан кӀант вуй, цо дуьйцу шен дегара, Хьусайнигара, шен деда Абу Ӏалигара, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, каш, оцу каш тӀе лелаша, цхьа оцу каш долчу чу ваххал цхьа меттиг карийна хилла, цу чу а воде, цу чохь доӀа деша цхьа стаг карийна-кх цунна, гина-кх цунна. оцу Ӏали ибн Хьусайнин, оцу каш чохь, хӀара шен замангахь уггара тоьлла, уггар гӀолехь волуш волу Ӏелим стаг, дика стаг ву-кх хӀара, Ӏали ибн Хьусайн, Ӏели кӀентан кӀант. И стаг шена гича оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг доцчу, оцу каш доцчу чу а вахана, доӀа деш, цуьнан каш уллехь доӀа деш гича, цо хьа а кхайкхина, нахӀи дира цунна, ма леладелахь хӀума элира цо, ша хьуна дийца элира хьадис, шен дегара, шен ден дегара, пайхамаргара, Ӏалайхиссалату вассалам, хезна долу хьадис дийца хьуна ша аьлла: «لا تتخذوا قبري عيدا», шен каш Ӏийд дай ма лацалаш, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ولا بيوتكم قبورا», я шайн хӀусамаш ша кешнаш ма делаш, шайн хӀусамашах кешнаш ма делаш бохург ду, оцу шайн хӀусамаш чохь Ӏибадат ца деш, дӀатасе ма йиталаш бохург ду. Кешнашах ма тарийлаш и бохург ду, хӀунда аьлча кешнашкахь Ӏибадат деш доцу дела. Цигахь доӀа, кешнашка вахча, оцу кешнийн охӀланна доӀа деш ду, кхин цигахь цхьа а Ӏибадаташ деш дац. Я и каш доӀийн жоп луш меттиг ю аьлла, вай динехь билгалдина а дац, я иза еза меттиг ю, цигахь доӀийн жоп луш ду аьлла, билгалйина меттиг яц иза. Цундела Ӏали ибн Хьусайнас элира, шайн хӀусамашаха, хӀара пайхамар хьадис ду хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн хӀусамашах кешнаш ма делаш. Шена салават дилла аша, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аша дуьллуш долу салават шу миччахь хилча а, шена хьакхочуш ду шуна аьлла. Цул тӀаьхьа вайна доцца хьахор ду, оцу каш уллехь доӀа дар дӀабахана болу имамаш, уггар хьалха, хӀара ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелам нах хьахор бу вай, кхара ша ШафиӀи мазхӀабехь ду олу дела. Делахь а хӀорш вай хьалха билгал ма-даккхара, хӀорш цхьа а мазхӀабехь бац, хӀорш шайн дегӀан лааман дезаш долчу хӀуманан мазхӀабехь бу. Имам ШафиӀи шен Умм олуш жайна ду цуьнан, цу чохь имам ШафиӀис аьлла: «وأكره أن يقال عند القبر دعاء». ДоӀа дар дезаш вац ша, макрухӀ, карахӀат олу цунах, доӀа дар дезаш вац ша каш уллехь аьлла ШафиӀис, имам ШафиӀис, я иза ламаз деш йолу меттиг лацар дезаш вац ша аьлла цо. Иштта кхечанхьа имам ШафиӀигара деана, цунна оцу каш тӀе хӀума хьекхар дезаш вацара иза, я доӀа дар, ламаз дар дезаш вацара и кешнаш уллехь. Цо аьлла, хӀунда аьлча и доӀа, каш уллехь деш долу доӀа, «لم يثبت به دليل شرعي», шариӀатехь далил деана сецна хӀума дац хьуна аьлла. Нававигара а деана, Нававис шен МажмуӀ олуш долу жайни чохь далийна, кешнашка вахар, зерате вахар дика ду аьлла цо. ТӀаккха салам делла доӀа дийр ду цо оцу белла болчарна, «ولا يدعو عندها لنفسه», амма оцу каш уллехь шена доӀа дийр дац цо аьлла, «لأن ذلك لم ينقل عن السلف», хӀунда аьлча вай дӀабахана болуш болу, дика болуш болчу салафашкара деана дац иза аьлла цо. ТӀаккха кхечу Ал-Азкар олуш долу шен жайни чохь далийна цо, «ولا يطيل الوقوف عند القبر», каш уллехь дӀахӀоьттина латтар дукха дахдийр дац, «ولا يجعل القبر موضع دعاء أو تبرك», я и каш цхьа беркат оьцуш, я цхьа доӀа до бохуш, я цу тӀе куьйгаш хьоькхуш, масалан, цунах беркат оьцу бохуш, я цигахь доӀа деш меттиг а йийр яц иза. ХӀунда аьлча иза пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан сахьабаша а дина дац боху цо. Иштта РафиӀи бохуш, ШафиӀи мазхӀабехь волуш волу, цо боху: «زيارة القبور سنة», кешнашка вахар суннат ду, «لكن الدعاء عندها لنفسه أو طلب الحوائج عندها ليس من السنة». Амма шен дегӀан доӀа дар, я цига оцу кешнийн уллехь шен цхьа хьаштонаш йоьхуш доӀа дар, иза суннатах дац хьуна, «بل هو مما أحدثه الناس بعد القرون الفاضلة». Мелхо иза наха юкъадаьккхина хӀума ду иза, еза йолуш йолу хенаш дӀайевллачул тӀаьхьа. Хьалхара 300 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, еза йолу хан дӀаяьллачу хенахь, цара юкъадаьккхина, цул тӀаьхьа баьхкинчара юкъадаьккхина хӀума ду хьуна иза. Ибну Хьаджар ХӀайтами бохуш хилла, ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелам нах бу уьш, хьалха хилла болуш болу, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб хилле хилла болуш болу, дуккха а хьалха хилла болуш болу ШафиӀи мазхӀабера Ӏелам нах бу уьш. Цо боху: «ومن البدع قصد الدعاء عند القبور». БидӀатах ду хьуна, наха юкъадаьккхина долчу хӀуманах ду хьуна каш улле а хӀоьттина, каш уллехь доӀа дар. «رجاء البركة أو الإجابة». Оцу кешин беркатан сатуьйсуш я доӀийн жоп даларе сатуьйсуш и хӀума дар, «لأن السلف لم يكونوا يفعلون ذلك». ХӀунда аьлча салафаша и хӀума ца леладина, «ولم ينقل عن أحد من الصحابة». Я цхьанне сахьабичех а вайна иза хьадеана а дац аьлла цо. Кхеча шен жайни чохь, и Аль-Фатава аль-Фикъхийя аль-Кубра олуш долу жайни чохь далийна цо: «الدعاء عند قبور الأولياء رجاء الإجابة ليس مشروعا». Дикачу нехан, эвлаяашийн кешнаш уллехь доӀа дар, оцу доӀина жоп лур ду бохуш сатийсам болуш, иза вай дино тӀедиллина хӀума дац хьуна иза. بل المشروع الدعاء لهم لا عندهم. Мелхано доӀа оцу белла болуш болчу нахана дар ду хьуна динехь деанарг, амма царна доӀа дар ду хьуна, церан каш улле а хӀоьттина, хьайна доӀа дара, иза деана дац хьуна аьлла. ХӀинца Ӏусманига хаттар ду-кх вай шадерг а вай дийцинчул тӀаьхьа, хӀорш ваххабисташ хилли, хӀорш ваххабисташ хиллехьа, кхара хӀара къамел хӀунда дина? ТӀаккха хӀокхара Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас дина долуш санна и ша долу хӀума, цунна тӀе а теттина, ваххабисташ бохуша и къамелаш деш, и харцдерг дуьйцу кхара, цундела иза Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб хӀокху Ӏелам нахера хьаделла ду, валлаху аӀлам.